Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt jooniste vormistamist. Täpsemalt lisad sa tähiseid oma joonise elementidele ning paigutad erinevaid vaateid nii-öelda paberilehtedele. Alustame tähiste lisamisega. Olen avanud näitefailide kataloogist projekticonstructiondocumentation.rvt ning veendun, et mul oleks lisaks käesolevale vaatele avatud veel järgmised vaated. Flowplan sektsioonist 1 HVAC NV, topeltklõps ka järgmisel HVAC SE peal ning 3D Fuse sektsioonist Typical Classroom topeltklõps. Seejärel ribabaan Fuse ning Tile. Ja võin vajutada ZA klahvi kombinatsiooni, et kõik vaated suurendada üle komponentide. Esmalt aktiveerin vaate HVAC NV. Kui ma suurendan vaadet, siis ma näen, et terve rida erinevaid tähiseid on siia juba lisatud ja varasemalt me oleme ka vaadanud, kuidas neid lisada saab. Aktiveerin nüüd vaate Section 1 ning keskendun vasakule servale. Ribabaanilt Annotate, Tag ning Tag by Category. Lisan tähised ventoludele ning liitmikele, näiteks järgmisele liitmikule, liikudes komponendi peale tehes kliki ja nüüd juba tekstilise osa tõmban eemale. Lisan tähisega järgmisele komponendile ning taas tõmban eemale. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Ma suurendan veidi vaadet ja valin komponendi, mille just äsja tähistasin. Options bar riba peal valin diameter ja siit hüpikust võtan nüüd 152. Panen tähele, et ka tähis uueneb. Keskendun nüüd 3D vaatele ning suurendan vaadet. See vaade on lukustatud, sest ainult siis ma saan tähiseid lisada. Annotate paanilt valin Tag by Category ning lisan näiteks järgmised tähised. Sellele torule teen kliki ning näiteks ka sellele torule ja vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Mõistagi võin neid seerel ümber tõsta, et nad ei kattuks mõne teise teksti või komponendiga, mis segaks nende lugemist. Olles vaated tähistanud, võime liikuda lehtede loomise juurde. Ribabaanil View, Sheet Composition ning klik Sheet peal. Select Title Blocks sektsioonist valin A2 Metric ning Select Placeholder Sheets. Valin järgmised lehed M101 kuni M104 ning klikin OK. Mulle kuvatakse M101 vaade ja Project Browser paletilt võin näiteks tirida nüüd erinevaid vaateid, et see leht kujundada. Lisan üks HVAC NV vaate sellele paberilehele ja paigutan selle näiteks järgmiselt. Täites ära peaaegu kogu leheruumi. Project Browser paletilt teen topeltklõpsu nüüd M102 peal ning sellele lehele tirin HVAC SE vaate. Vasak nuppa loides tirin lehe peale ja seejärel paigutan. Näiteks selliselt. Valin vaate ja teen sellel topeltklõpsu. Alumiselt nupupaanil klikin Show Crop Region. Valin vastava perimeetri ning tirin seda alla poole, et minu vaade mahuks lehel ära. Seejärel võin siis klikkida samal nupul nüüd siis Hide Crop Region. Suurendades vaadet, panen tähele, et siin kuvatakse ka vaate referentsina teist paberilehte. Valin nüüd paberilehe M103, teen topeltklõpsu ja sellele lehe vaatele paigutan järgmised vaated. Üks HVAC Launch, tirin lehe vaatele ning paigutan selle näiteks vasakusse serva. Seejärel ka 3D vaate Typical Classroom, tirin selle paremasse serva, näiteks selliselt. Kuna hetkel see vaate perimeeter just kõige paremini seadistatud pole, siis teen topeltklõpsu, ütlen Show Crop Region, valin selle vaate perimeetri, tirin perimeetri veidi lühemaks, seejärel peidan uuesti Hide Crop Region ja teen kuskil tühjas alas topeltklõpsu. Seejärel tirin selle vaate nüüd veidi paremini lehele ja võin muuta ka alumise teksti paigutust asukohta, näiteks selliselt. Jällegi, kui ma suurendan lehe vaadet, siis ma näen lisainfona referentse teistele paberilehtedele. Ma mahutan sellele paberilehele ära ka lõike vaate, ehk siis section 1 ja tirin paberilehele. Paigutan selle päris alla otsa ja kui hakkan nägema kattumist, siis muidugi nihutan teised vaated veidi paremini. Jätan esialgu nii. Aktiveerin ka lehe M100. Sellele lehele tõmban ka ühe spetsi Project Browser paletilt Mechanical Equipment. Tirin lehe peale, lasen lahti ning paigutan ta näiteks hetkel siia vasakuse serva. Saan seejärel näiteks selle tabeli ära jagada kahte sektsiooni ja kui ma redigeerin enda vaadet, liigutan selle siia paremasse nurka, siis hakkab juba minu tabel enam-vähem ära mahtuma, kuid mitte päris. Tehes aga erinevaid muudatusi veergude laiuse tähenduses, on mul soovikorral võimalik see tabel siia ka ära mahutada. Näiteks nii, kui ma ka soovin seda tabelit omaette paberi lehel kuvada, siis saan seda teha Project Browser paletil üsna kiiresti. Teen ristist lahti M100, seejärel M104, sellel ühtegi vaadet hetkel ei ole. Valin enda
spetsitabeli vaate, vasakut nuppu all hoides tirin selle M104 peale. Mulle avatakse M104 paberileht ja lisan selle tabeli nüüd puhtale lehele. Ja võin seetõttu ka veergude laiust muuta, et parandada selle loetavust. Sellega oleme ka vaadanud, kuidas veelkord lisada tähiseid joonise projekti komponentidele erinevatel vaadetel ning kuidas neid vaateid seejärel lisada lehe vaadetele.